Dáwlen bar, assalawma áleykum, húrmetli paytaxtımız Nókis qalasında jaylasqan Sultan saray restoranına qádem basıp kelgen bárshe qarakóz aǵayin, tuwǵan-tuwısqan, jas úlken, aqsaqallı atalar, aq jawlıqlı, sarı tisli analar, aǵa, apa, ini, qarındaslar, bársheńizdi búgingi shańaraqta baslanǵan toy menen shın júrekten qutlıqlaymız. Ázizler, minekey, aǵamızdıń, yaǵnıy Bekbergen aǵamızdıń shańaraǵında úlken qos quwanısh. Aǵamız usınday quwanıshtı kóre almastan jaslay aramızdan ótip ketti. Aǵamızdıń ruwxı shad, topıraǵı torqa, jayı jánnetten bolsın. Shańaraqta bir ózi eki arıs súyrep Gúlásen ájapamız, minekey, Alladan tilep alǵan perzenti Maratjan hám de kelini Náziyradan súygen aqlıǵı Samira qızımızdıń tusaw kesiwi, qalaberse, jáne de mazalı dári balası bolǵan Allayar balamızdıń qolın hadallap súnnet qılıp atır, ázizler. Búgingi toy bársheńizge juǵıslı bolsın. Toy ótedi dolı menen, házirginiń jolı menen. Jáne bir mártebe búgingi shańaraqtaǵı toy iyelerine qutlı bolsın aytıp, húrmet penen keshemizdi ashıp beriw ushın ortaǵa jas úlken atası Qádirbergen aǵamızdı hám de ájapaları, yaǵnıy Bekbergen aǵamnıń jigit aǵası Qádirbergen aǵa, qız apaları Maxada ájapa hám de Zadaxan apalarımızdı, Gúlásen apam tárepten kelip otırǵan, yaǵnıy inisi Sultanbek aǵamızdı, qalaberse, Maratjan hám de Náziyranıń qaynata, yaǵnıy Maratjannıń qaynatası, qaynenesi, quda menen qudaǵay Murat aǵa, Tazaxan apamızdı, murındıq ata-anası Ǵayrat aǵa, Sulıwxan apalarımızdı húrmet penen kútip qalamız. Marhamat, kelińiz. Men esletip ótemen, búgingi keshede, yaǵnıy xızmette bolıp atırǵan ájayıp zor studiyalarımızdan biri bolǵan Matchanov Production studiya jigitlerine óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Marhamat, kelińiz. Keshemizdi ashıp beretuǵın jas úlkenlerimizdi, quda-qudaǵay, qalaberse, murındıq ata-anası, bárshesin ortada kútip qalamız. Marhamat, kelińiz. Húrmetli ata-analar, jas úlkenler, marhamat, kelińiz. Ázizler, óz gezeginde men jáne bir mártebe búgingi shańaraqta baslanǵan toy hámmege juǵıslı bolsın deymen. Xalqımız biykar aytpaydı, jamǵır menen jer kógerer, pátiya menen el kógerer dep. Sol aytqanda, ázizler, húrmet-izzetin jayına qoyıp, pátiya bermesten aldın aǵamızdı bir minut eske alıp ótsek. Shańaraqtıń uyıtqısı bolıp sanalmısh aǵamızdı, Bekbergen aǵamızdı bir minut yadqa alamız. Ótip ketse daǵı aradan, qálblerde yad bolǵay. Ázizler, shańaraq iyesi Gúlásen apamızdıń ómirlik jubayı, kimgedur tuwısqan, kimgedur aǵa, kimgedur ini. Bekbergen aǵamızdıń topıraǵı torqa, ruwxı shad bolǵay. Qalǵan jaǵında tuwǵan-tuwısqanları, ómirlik joldası, perzentleri qızıqların kórsin. Men oylayman, ázizler, aǵamız tóbesin bir kóterip, riyza bolıp atqan shıǵar ómirlik joldasına, Gúlásen apamızǵa, tuwǵan-tuwısqanlarına. Qalǵan jaǵında hámiyshe shańaraqlarıńızda gúmbirlegen toylar bolsın. Baǵana da ayttıq, jamǵır menen jer kógerer, pátiya menen el kógerer dep, sol aytqanday, biri aǵa, biri ini, yaǵnıy keshemizdiń qutlı miymanları, Qádirbergen aǵa hám de Aybergen aǵalarımız keshemizdiń qutlı miymanı. Marhamat. Qádirbergen. Assalawma áleykum, húrmetli toy qatnasıwshıları. Mine, búgin Marat balamız Alliyar balamızdıń qolın hadallap, el-xalıqtıń pátiyasın alıp bereyin dep toy baslap atır eken. Toy toyǵa ulassın. Usı balamız densawlıǵı bekkem, úlken jigit, qaraqalpaqqa belgili úlken azamat bolıp jetissin. Usınıń hámme qızıqların hámmemiz teńdey kóreyik. Mine, atı da Alliyar eken. Aliyar Dosnazarovtay elge, xalıqqa bir úlken xızmet etetin insan bolıp jetissin. Qalǵan jaǵında usı balalardıń qızıǵın Gúlesen kóre bergeyseń, balam, densawlıǵıń bekkem bolǵay. Hámme waqıtta barsaq, kelsek, jaqsı kúnlerde, jaqsı niyetlerińizge qatnasqaymız. Qollap-quwatlayıq, qol shapalaqlar bolsın aǵalarımızdıń húrmetlerine. Salamat bolıńız. Endi, álbette, óz gezeginde inisi bardıń tınısı bar deydi. Meniń aǵamızdıń, mine, biziń aǵamızdıń inisi Aybergen ájaǵamızdan bir tilek esiteyik. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Gúlesen, mine, toyıń oń bolsın, balalar baxıtlı bolsın. Álbette, quwanısh kóz jasları. Aǵamız, mine, búgin usınday quwanıp atırıptı, ájaǵamnıń shańaraǵında toy bolıp atır dep. Hesh qashan Alla taalam jılatpaǵay, ázizler. Endi óz gezeginde ázel-ázelden biziń xalqımız qız alıp, qız berisken Murat aǵaday qudası kelip otır, qáddi-qáwmetleri kelisken. Xosh kelipsiz, ájaǵa. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Minekey, búgin mına Gúlesen apamız, mına balaların, qızların súnnetlep toy berip atırǵan eken, oń bolsın. Mına balalarımız baxıtlı bolsın. Ómir jası uzaq bolsın. Sol ata-anasınıń aldında hadal xızmet ete bersin. Sol baxıtlı bala, qızlar bolıp jetise bersin. Hámme úyinde toy bolsın. Raxmet, xosh kelipsiz. Aqlıǵıńızdıń bawı berk bolsın. Ata-babada burınnan kiyatırǵan gáp bar, wásiyat. Paydasın aytıp aytar aqıl-násiyat. Bunnan neshe jıllar burın biziń, mine, Maratjan menen Náziyra turmıs qurǵan waqıtta aqıl-násiyat beretuǵın, yaǵnıy murındıq ata-ana sayladı. Ol da bolsa, mine, keshemizdiń qutlı miymanı. Marhamat, Ǵayrat aǵamızǵa tilek beremiz. Raxmet. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Gúlásen, Maratjan, mına Aybergen bar, Qádirbergen aǵa bar. Mine, toyları oń bolsın. Balalarımız baxıtlı bolsın. Sol, mine, jańa ózińiz aytqanday, sol atına ılayıq Aliyar dep, sol el basqaratın úlken azamat bolǵay. Sol, mine, atasınıń kórmegen qızıqların ózi kórip, qalǵan jaǵında sol Gúlásenniń aldında aman bolıp, solarǵa bir jaqsı xızmet qılǵay. Mine, Maratjannıń kollektivi, klasslası, basqa aǵayin-tuwǵanları hámme kelip, bir jaqsı tilek aytıwǵa kelip otırıptı. Sol tileklerdiń hám barlıǵı qabıl bolǵay. Balalarımız baxıtlı bolǵay, ónip-óskey. Mına qudalardıń hám kelgen qádemleri qutlı qádem bolǵay. Qollap-quwatlaymız, salamat bolıń, Ǵayrat aǵam, bir jaǵınan jat emes, aǵamızdıń qádirdan dosı, kóz kórgen. Solay emes pe? Marhamat, endi óz gezeginde aǵamızdıń jáne de, mine, ómirlik joldası bolǵan, yaǵnıy Gúlásen apamnıń tuwısqan qanalas inisi, yaǵnıy Sultanbek ájaǵamızǵa da tilek beremiz. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, aǵayin, tuwısqanlar, qudalar. Hámmeni búgingi toylarıńız benen qutlıqlayman. Mına Allayardıń, Samiranıń, Qudayım sol baxıtlı kúnlerin kóre beriń. Úlken azamat bolsın, qız bolsın. Sol hámmeniń shańaraǵında jaqsı kúnler, toylar bolsın. Quwanıshlarda gezlese bergeymiz. Hámmege oń bolsın. Raxmet, salamat bolasızlar. Kelisken sın-sımbatı, payǵambardıń áwladı, biziń Bekbergen aǵamızdıń tuwısqan qanalas qız apası, yaǵnıy Zada ájapaǵa tilek beremiz. Assalawma áleykum, húrmetli toy miymanları. Xosh kelipsiz. Búgin mına inimiz Bekbergenniń shańaraǵında úlken toy. Inimiz kórmegen qızıqlardı sol kelinimiz kórip, aqlıqların, shawlıqların, Qudayım, qızıǵın kórsin. Búgin toy iyeleri Allayar menen Samira ómirde óz ornın tapqan úlken azamat bolsın. Xalıq súygen perzent bolsın. Hámmelerińizge raxmet. Raxmet, ájapa, saw-salamat bolasızlar. Qalǵan jaǵında tuwısqanlarıńızda hámiyshe toy kóp bolǵay. Sizlerge uzaq ómir tilep qalaman. Endi, álbette, óz gezeginde biziń Gúlásen apamnıń súyikli qudaǵayı, Bekbergen aǵamnıń qudaǵayı, Murat aǵamnıń ómirlik joldası, zayıbı, qudaǵay anamız kelip otır, ájapamız kelip otır. Tazaxan apaǵa da qutlı bolsın aytamız. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar. Mine, aqlıqlarımızdıń mına súnnetlengen jas toyları, Qudayım, ózlerine qutlı bolǵay, Qudayım. Ómir jasları menen ata-anasınıń aldında, mına ájesiniń, tuwısqan-tuwǵanlarınıń aldında baxıtlı qız-jigitler bolıp jetissin, Qudayım. Solardıń baxıtlı kúnleri kóp bolǵay, Qudayım. Solardıń quwanıshlarında sherik bolıp, más bolıp júrgeymiz. Raxmet, qollap-quwatlaymız, salamat bolasızlar. Endi tilek náwbeti, ázizler, bunnan neshe jıllar burın turmıs qurǵan bolsa, mine, balası menen perzenti soǵan niyet qılǵan, yaǵnıy murındıq apa hám de atası jaqsı tilek bildirdi. Endi murındıq maması, qátelespesem, shaması, mine, meniń janımda turǵan Sulıwxan jeńgem bolsa, murındıq maması, ul-qızlarıńızǵa tileklerińiz benen. Assalawma áleykum, toyxananıń miymanları. Minekey, búgin mına jas úlkenlerimiz jaqsı tilek aytıp atırıptı, hámmesi qabıl bolǵay. Mına sebepshi qızımız penen balamız baxıtlı bolǵay, túbi bir, shaqası mıń bolǵay, bir xalqımızǵa bir belgili ul-qız bolǵay. Gúlásen dostım, toyıń jáne bir mártebe oń bolsın. Sol Maratjan aldıńızda aman bolsın. Oń bola bersin toylar, qudaǵaylar. Raxmet, kóptiń tilegi kól bolar deydi dana xalqımız. Sol aytqanday, jas úlkenler keshemizdi ashıp bergen eken, tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın. Házir birgelikte hámmemiz qosılıp apamdı shaqıramız. Gúlásen apa, qaydasız? Bir estelikke súwretke túsip qoyamız. Balamızdı kútip alamız, balamız benen hám súwretke túsemiz. Kimde-kim sawǵa, sálem, podarka alıp kelgen bolsa, aǵayinler, qushaqlap alıp otıra bermey, toy iyelerine usı jerde tapsıramız, aǵayinler. Shańaraqta ińgılaǵan náreste sesti jańlap, mine, atası, ájesi ushın úlken bir baxıt boldı. Ázizler, Gúlásen apa aqlıǵı, yaǵnıy Allayarjannıń qolın hadallap, súnnet bolǵan balamız Sultan Saray restoranǵa Nukus Desney kárwan túyesi menen kirip keler waqıt boldı. Jigitlerdiń sultanı Allayarjan kirip kiyatır, aǵayinler. Kútip alamız, ázizler. Marhamat. Kesha menen birgelikte. Antoshka menen birgelikte. Antoshka basshılıǵında Nukus Desney túyesinde Allayarjan kirip kiyatır. Multfilm qaharmanları bar izinde. Biz haslı zatımız, qaraqalpaq xalqımız. Bizde dástúr, toylar kóp, ashıq dasturxanımız. Perzent kelse dúnyaǵa, besik toy dep shashamız. Perzent kelse dúnyaǵa, besik toy dep shashamız. Tay-tay júrip baslasa, tusaw jolın ashamız. Allayar babanıń jolın bersin usı balaǵa. Erkin jáhángir bolıp, dańq taratsın dúnyaǵa. jasına kelgeni, ataǵa qol berip izge ergeni, insan bolıp dinimizge kirgeni, mánili, sáneli, yoshlı súnnet toy. Insan bolıp dinimizge kirgeni, mánili, sáneli, yoshlı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. Jaslayınan qılıqları kúlgili, ádepli, ikramlı, jetik úlgili. Jaslayınan qılıqları kúlgili, ádepli, ikramlı, jetik úlgili. Bolar bala 5 jasınan belgili, ardaqlı, sawatlı, xoshlı súnnet toy. Bolar bala 5 jasınan belgili, ardaqlı, sawlatlı, xoshlı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. El bala er jetip shańaraq baǵar, ata-ene asırap dúnya mal tabar. El bala er jetip shańaraq baǵar, ata-ene asırap dúnya mal tabar. Elge xızmet etip duwa nur jawar, tátárik násheli baslı súnnet toy. Elge xızmet etip duwa nur jawar, tátárik. Ázizler, mine, jigitler sultanı biziń Allayarjan, mine, kárwan bası bolıp kelip otır. Allayar balam, toyıń qutlı bolsın. Raxmet. Molodec, Qudayım, úlken jigit bolǵaysań, tillerde ayta júrgendey, dástan bolǵanday jigit bolǵaysań. Úsh tek kestirgen jaqsı ma? Awa. Molodec. Endigi jıl jáne kestireseń be? Awa. Saw bolǵaysań, Qudayım. Endi ataları, ájeleri qasına kep bir súwretke túsemiz. Murındıq ata, Ǵayrat ajaǵa, kishem menen jas úlkenler qasına kep bir súwretke túsemiz. Gúlásen apam qayda ketti? Gúlásen ájapa, kelińiz. Ázizler, minekey, búgingi, yaǵnıy Bekbergen aǵa hám de Gúlásen apamnıń shańaraǵındaǵı ullı qosalaq toydı ashıq dep járiyalap, kewilge qonımlı, janǵa jaǵımlı muzıkalarǵa náwbet beremiz. Saz benen sáwbetti yalǵan demeńler, Adam ata bunyadı bolǵandı bar deydi. Marhamat, qosıqlar dóreler, shertseń namanı, ne bir juldızlar bar elde sapalı. Xalqımızǵa belgili Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Baxtiyar Jumataevtay xoshhawaz inimiz bar. Dawısı janǵa jaǵımlı, sonday mazalı. Kútip alıń, ázizler, Qaraqalpaqstan Respublikamızǵa xızmet kórsetken artist Baxtiyar Jumataevqa náwbet beremiz. Raxmet. Assalawma áleykum, húrmetli toy miymanları. Toylar múbárek bolsın, súnnet etilip atırǵan balamız elge, xalıqqa belgili azamat bolsın, papki toyların, úylengen toyların kóriw nesip etsin. Toy taǵamları tartılǵan, alıp iship jep otırıńlar, ishteylerińiz ashılsın. Lirikalıq qosıqlardan aytıp turamız, Ibrayım Yusupov atamızdıń sózine «Bir dostıń bolsın» qosıǵı sizler ushın. Marhamat. Doslıq gúlshanine megzes bul zaman, kewil kewillerden suw isher mudam. Óziń dúziw bolsań, kópdur dos-yaran. Doslarıń ishinde bir dostıń bolsın. Bir qız bolıp ekewimizge kóz qısar, sonda da sır bermes bir dostıń bolsın. Ózi hámdam bolsın saǵan jasına, studentlik waqtıń zaǵarasına. Janımdı bereyin demesin saǵan, berse aytpay berer bir dostıń bolsın. Janımdı bereyin demesin saǵan, berse aytpay berer bir dostıń bolsın. Xojalıq mashqalası túskende basqa, Hár kim shırmatılıp bir qolań shashqan. Dospız degen mártler keter tum-tusqa. Doslarıń ishinde bir dostıń bolsın. Aqıl-oyı asqa toqtay tatımlı. Jigittiń záberdes bir dostı bolsın. Sınshıl dúnya qosıp talay baslardı, esap-shot qaqtırıp sınan doslardı. Aytqızar ne túrli jańıltpashlardı, sonda da jańılmas bir dostıń bolsın. Aytqızar ne túrli jańıltpashlardı, sonda da jańılmas bir dostıń bolsın. Janımdı bereyin demesin saǵan, berse aytpay berer bir dostıń bolsın. Aytqızar ne túrli jańıltpashlardı, sonda da jańılmas bir dostıń bolsın. Jigittiń záberdes bir dostı bolsın. Quralayday ıntıq etken kózleri, kórsetpedi sulıw júzin ózgeni. Diydarıńdı kórermen dep asıǵıp, qanshama jol júrgenimdi sezbedim. Jılına bir keletuǵın gúz be ediń, tappasam da sennen kúder úzbedim. Kewlimniń qálewi dep ózińdi, jer betinen mánzil qoymay izledim. Izledim, izledim, seni tappay keshe-kúndiz izledim. Sezbedim, sezbedim, saǵan meniń ıntıqlıǵım sezbedim. Izledim, izledim, seni tappay keshe-kúndiz izledim. Sezbedim, sezbedim, saǵan meniń ıntıqlıǵım sezbedim. Jáne bir mártebe Bekbergen aǵamızdıń ruwxı shad, topıraǵı torǵay, jayı jánnetten bolsın. Minekey, biziń Gúlásen ájapamız usınday kóz tiymesin. Sultan saray restoranında aqlıqlarınıń súnnet toyı, qala berse, jáne kishkene ǵana qızımızdıń tusaw kesiw toyın baslandırıp jiberdi. Xızmetińizde ájayıp studiyalar. Men kelgen miymanlarımızdan qutlıqlaw alıp shıǵaman. Hámme de tilekles. Tilekles emes adam toyǵa kelmeydi. Óz gezeginde Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist, xalqımızdıń súyikli qoshawaz búlbili, hámmemizdiń júrek tórimizden orın alǵan Bahadırjan Razımbetovten qutlıqlaw alaman. Raxmet. Assalawma áleykum, húrmetli toy miymanları. Búgingi toylar qutlı múbárek bolsın, balalarımızdıń bawı berik bolsın, úlken azamat bolsın. Toylar toylarǵa ulassın. Jaqsı tileklerimiz benen, jaqsı qosıqlarımız benen kelip otırmız. Salamat bolıńız, saw bolıńız. Al, ne deymiz, búgin Marat joramızdı ulın súnnet qılıp, el-xalıqqa úlken toy berip atqan eken. Usı ulımız úlken el-xalıq tanıǵanday abıroylı insan bolıp jetissin. Ne deymiz, hámmesi usı shańaraqta jaqsı niyet kóp bolsın. Sezbedim, sezbedim, saǵan meniń ıntıqlıǵım sezbedim. Sezbedim, sezbedim. Izledim, izledim, seni tappay keshe-kúndiz izledim. Búgingi mına súnnet toyı balamız, bir jas toyımız ózlerine qutlı bolsın. Úlken azamat qız bolıp jetilsin. Keleshektegi quwanıshlı kúnleriniń hám gúwası bola bereyik. Toyı toyǵa ulassın meniń kishemniń. Al, mına búgingi Gúlásen apanıń, Gúlásen apanıń berip atırǵan toyı, Qudayım, bir qutlı toy bolǵay, toyı toyǵa ulassın. Mına súnnet etken bala úlken azamat jigit bolsın. Qudayım, eline belgili, xalqına qalawlı jigit bolǵay. Mına birge shıǵıp atırǵan qızımız hám baxıtlı, taxtlı qız bolǵay. Atlarınan Raxmanova Gáwhar apamız shańaraǵınıń atınan, qala berse, bárshe qońsılardıń húrmetlerine yoshlı qosıqlarda marhamat. Qara shashıń qayrılıp, basqalardan ayrılıp. Al, toylar qutlı bolsın. Mına balalarımız baxıtlı bolsın, súnnet bolıp atırǵan balamız ónip ósip, úlken ataqlı perzent bolsın, mına qızımızdıń hám ómir jası uzaq bolsın. Toylar toyǵa ulasa bersin, oń bolsın. Men óz gezeginde jáne de Gúlásen apamızdıń doslarınan qutlıqlap alamız, marhamat. Mólsherimde daradur, bizdi dártke saladı. Al, mine, búgin Gúlásen dostımızdıń súnnet aqlıǵın súnnet ettirip atırǵan toyı qutlı bolsın. Qudayım, sol balamız úlken baxıtlı, taxtlı, abıraylı, dáwletli, mol ırısqı-nesiybeli bir jigit bolsın, ata-anasına hadal xızmet etsin. Sol babulyasın hám hámiyshe húrmet etip, tórge otırǵızatuǵın bir jaqsı azamat bolıp jetissin. Bárshe tilekleri qabıl bolsın. Shırayına más bolıp, tas kewili xosh bolıp, biz paqırǵa yosh bolıp, kúlip otır sulıwım, kúlip otır sulıwım, sulıwım-aw, sulıwım, tıńla júrek urıwın, sulıwım-aw, sulıwım, kúlip túspe súwretke, qıyın bolar kóriwim, sulıwım-aw, sulıwım, tıńla júrek urıwın, kúlip túspe súwretke, qıyın bolar kóriwim. Al, mına Gúlásen apa, búgingi berip atırǵan súnnet toyıńız qutlı bolsın. Allayar balamız úlken jigit bolsın. Toyıńız toyǵa ulassın. Bizdi dártke saladı, ishim janıp baratır. Kúle berme, sulıwım, sulıwım-aw, sulıwım. Tıńla júrek urıwın, bunsha sulıw kúliwiń. Kúlip túspe súwretke, qıyın bolar kóriwim. Sulıwım-aw, sulıwım, tıńla júrek urıwın. Kúlip túspe súwretke, qıyın bolar kóriwim. Sulıwım-aw, sulıwım, tıńla júrek urıwın. Kúlip túspe súwretke, qıyın bolar kóriwim. Sulıwım-aw, sulıwım, tıńla júrek urıwın. Kúlip Balam hár bir ata-ananıń wazıypası balanı súnnet qılmaq, úyiri-jarallı qılmaq, jáne taǵı, jáne taǵı. Mine, balalarıńnıń aldındaǵı ózińniń wazıypańdı atqarıp atır ekenseń, oń bola bersin, qutlı múbárek bolsın. Úlken azamat bolıp jetiskey. Allahu akbar. Jaqtaǵı aq otaw ul perzentke arnalar. Toy bázimi xalqımnıń dástanlarda jırlanar. Oń jaqtaǵı aq otaw ul perzentke arnalar. Hámme juwırıp shawıp, miymannıń kewlin tawıp, aǵayin júr, qońsılar júr, birgelikte toy sawıp. El biyi hám jigitler erte tańnan xızmette, qonaq jayımız tayın, kelgen miyman. berip atır, toyı toyǵa ulassın, ómir jası uzaq bolsın, mına qızım aqlıǵınıń tusawın kesip atır eken, tusawı oń bolsın ózine, qutlı bolsın, úlken azamat bolıp jetilsin. Toylar toyǵa ulassın, baxıtlı bolsın balaları. Alla, Gúlásen sińlimiz xalayıq jıynap toy berip atırǵan eken. Mına súnnet toyı, aqlıǵınıń, kishkentay aqlıǵınıń birge shıqqan toyı qutlı bolsın, Qudayım. Usı ul-qızlardıń irátin Gúlásen kóre bersin. Toylar toylarǵa ulassın, dasturxan bárha toylarǵa jayılsın. Hámme jaqsı toylar bola bersin, Qudayım. Kewillerge jol tapqan, qonaq kútip toy sawda, kewillerge jol tapqan. Qáde alıń, jeńgeler, kepkirińdi kúydirip, qáne túsiń láskige, kórkem kóz. Mine, búgin Gúlásen dostımızdıń shańaraǵında eń bir quwanıshlı kún. Mına balamızdı qolın hadallap, jatqarıp jigit qılıp atır eken. Qudayım, balamız bir baxıtlı, taxıtlı, musılman, hadalıy, júreginde iymanı bar jigit bolǵay. Qızımızdıń tusawın kesip atır eken. Qudayım, qızımızdıń hár qashan jolı ashıq, baxıtlı qız bolǵay. Usı barlıq aqlıqlarınıń qızıǵın kórip, Gúlásen dostım aldında úlken ata-ana bolıp otıra bergey, hesh qashan sharshamaǵay, toyları toyǵa ulassın. Dayısınıń toyında jiyenler el bolajaq, baqsınıń basına basın. Ha, Gúlásen, toylar toyǵa ulassın, jaslar baxıtlı bolsın, Qudayım so. Úlken azamat bolıp jetissin. Ha, oń bolsın toylar. Gápim joq, kelgen búgin toylawǵa dayılardan kewlim toq. Kelgen búgin toylawǵa dayılardan kewlim toq. Oda tatıw gúlleler, bas palwanǵa talaban. Qur ayırıp shıqqanda qayıl qalar alaman. Qur ayırıp shıqqanda qayıl qalar alaman. Hey! Quda degen mıń jıllıq taq basında sanalar. Taq turadı xızmette barlıq kúyew balalar. Taq turadı xızmette barlıq kúyew. Minekey, búgin Gúlásen apamız aqlıǵın jatqarıp, qolın hadallap, toy berip atqan eken. Qudayım sol toyları toylarǵa ulasa bersin. Usı balamız bir baxıtlı-taxıtlı, ırısqı-nesiybeli, dáwletli bala bolsın. Qudayım keyingi toylarında da birge otırıp hámmege nesiybe etsin. Al, oń bolsın toylar. Oynayıq, shoq jigitler, yoshıńlar, shaǵalaǵa oynayıq. Shoq jigitler, yoshıńlar, shaǵalaǵa oynayıq. Shaǵala, shaǵala, jaqtı meniń jaǵala, Qulay suwda balıq bar, ala almaysań shaǵala. Shaǵala, shaǵala, jaqtı meniń jaǵala, Qulay suwda balıq bar, ala almaysań shaǵala. Mana shu Ayyorjonni to'yida o'tirgan ekanmiz. Bugun o'sha katta yigitlar bo'lsin. Maratga o'ylab faqat yaxshi kunlarda o'tiraylik, yaxshi to'ylar bo'lsin. O'sha yigit katta yigitlar bo'lsin. Ota-onasiga rahmat olib keladigan yaxshi farzand bo'lsin. Inshaalloh, kelajakda katta to'ylarda o'tirish nasib qilsin. Hamma ishiga omad, sog'-salomat bo'lsin. Katta toylarda otıraylik. Toylar oń bolsın, balamız bir baxıtlı bolsın, bir úlken azamat jigit bolsın. Maratjan, toylar oń bolsın jáne bir márte. Sol qızımız bir baxıtlı, taxtlı qız bolsın, úlken bir. Hámme úyde usınday bir jaqsı kúnler, toylar bola bersin. Xızmet kórsetken artist, xalqımızdıń súyikli qosıqshısı, ájayıp talant iyesi Bahadırjan Rasımbetovke náwbet beremiz. Bahadır Rasımbetov. Assalawma áleykum bárshege. Toylar múbárek bolsın, toylar toylarǵa ulassın. Balalarımızdıń bawı berik bolsın. Toy iyeleri, ata miymanlarımız, ázizler. Ájayıp oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz bárshemiz. Gáwhar apamızǵa, Taliya apamız. Hey! baraman. Jıllar ótti aradan, men ózińdi saǵınıp, sen dep keldim qaladan. Súyemen, súyemen dep alda meni, kewlimniń ıshqı baǵı janıp ketsin. Júregim izlenip qalmay edi, ishtegi dártlerimdi alıp ketsin. Súyemen, súyemen dep alda meni, kewlimniń ıshqı baǵı janıp ketsin. Júregim izlenip qalmap edi, ishtegi dártlerimdi alıp ketsin. Awılıńa baraman, jıllar ótti aradan, men ózińdi saǵınıp, sen dep keldim qaladan. Ay, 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 awılıńa baraman, jıllar ótti aradan, men ózińdi saǵınıp, sen dep keldim qaladan. Seniń tek saǵınǵanıń men, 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 men. Meniń tek oylaǵanım sen, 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 sen. Arzıwlar, ármanlarım qaldı ózińe. Oylarım boylarıńa teń, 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 teń. Seniń tek saǵınǵanıń men, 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 men. Meni tek oylamaǵan sen, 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 sen. Arzıwlar, ármanlarım qaldı ózińsiz. Oylarım boylarıńa teń, teń, teń. Awılıńa baraman, jıllar ótti aradan, men ózińdi saǵınıp, sen dep keldim qaladan. Ay, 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 awılıńa baraman, jıllar ótti aradan, men ózińdi saǵınıp, sen dep keldim qaladan. Quda-qudaǵaylar, toy qutlı bolsın, mına súnnet etip atqan balamız baxıtlı bolsın, ósip ónsin. Usı mına kelip atqan qonaqlardıń hámmesine toy tileymen. Kózge kóringen balaları qudaǵaydıń aman júrsin, baxıtlı bolsın balalar. Al, jáne mine qosıp aytıp atırmız, sol Quda qálese, sol mine hámme mine aytılıp atqan tilekler, niyetler, hámmesi sol, hámmesi tilekler netip ne qıla bersin, Quda qálese, sol árman etken mine bala insan, Quda qálese, ónip ósip, Quda qálese, jaqsı keleshekte jaqsı insan bolıp ósken, Quda qálese, násip etip. Sol erteń násip etse oqıwlar pitkeredi, basqa boladı, institutqa kiredi, Quda qálese, bir jaqsı erteń úylendirip degendey kelin túsirip, sol baladan aqlıqlar, shawlıqlar kóriw násip ete bergey. Al, sol mine qudalıq mıń jıl bolsın, Quda qálese. Bir dana júregim, sol qız ǵana keregim, qosıǵım aytar sebebin. Súyemen der edim, sol qız ashsa júregin, bir dana júrek keregim. Júregim bir ǵana, súygenim bir dana, bir dana, bir dana, bir dana. Júregim bir ǵana, súygenim bir dana, bir dana, bir dana, bir dana. Al, jaqsı, mına basa-basa toylar oń bolsın, súnnet toyları. Mına súnnet balamızdıń bawı berk bolsın, bir jasqa shıǵarǵan balamızdan úlken jigit bolsın. Sonıń allarımızda júgirip oynap júre bersin. Toylar toylarǵa ulasa bersin. Mine búgin kúyew balamız, qarındasımız berip, toyları oń bolsın. Sol úlken azamat bolıp júrsin balalarımız, úlesi bolsın. Mına jayǵan dasturxan almaq toyǵa jayılıp, hámmeniń ústine jaqsı kún, jaqsı niyetler bolıp, oń bola bersin toylar. Azalar, mine jaqsı tostlar aytılıp atır, toylar qabıl bolsın. Mına toylar toylarǵa ulassın, oń bola bersin toylar. Mına balamız, Quda qálese, úlken jigit bolıp, ómir jası uzaq bolsın. Áytewir, Quda qálese, jaqsı niyette toylarǵa qatnasa bereyik. Jáne bir márte oń bolsın toylar. El-xalıq jıynap, máselen, qudaǵayımız mine toy berip atqan eken, mına balalarımız baxıtlı bolsın. Qızlarımız. Sol hámme úyinde jaqsı niyet toy bolsın. Al. Toyǵa kelip otqan ekenbiz, Qudayım mına berip atqan toyları qutlı qutlı bolsın, toy toyǵa ulassın, mına balası úlken jigit bolsın, mına kishkentay bópesi de úlken bolıp, jaqsılardıń jolın berip, mına jayılıp atqan dasturxan udayına jaqsı kúngi toylarǵa jayılsın, balalar baxıtlı bolsın, toy toyǵa ulassın. Minekey, búgin qudaǵaydıń berip atırǵan toyı oń bolsın. Mına kishkentay balamızdı jigit qılıp, musılman qılıp atır eken Qudayım. Oń bolsın hámmesi, densawlıqları bekkem bolsın. Birge shıǵıp atırǵan kishkentay qızımızdıń hám densawlıǵı bekkem bolıp, Qudayım toylar toylarǵa ulasa bersin. Hámmeni usınday jaqsı niyetke jetkere bersin. Mine, búgin toy baslaǵan eken, usı kishkentay balalarımız úlken jigit bolsın. Qudaǵaydıń úyinde hámme waqıt toy bolsın. Názosh penen kúyew bala aldında más bolıp oynap kúlip júre bersin. Toyları toylarǵa ulasa bersin. Usılardıń oqıwǵa barǵan, úlken jigit bolǵan, uzatqan toylarında da qızların otıra bergeymiz. Toyları toyǵa ulassın, jayǵan dasturxanları hámiyshe toyǵa jayılsın. Shaydaman men saǵan, shaydaman, kerek emes juldız ay maǵan. Sen shiyrin ármanım ekenseń, júregime dártin jaylaǵan. Shaydaman, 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 kerek emes juldız ay maǵan. Sen shiyrin ármanım ekenseń, júregime dártin jaylaǵan. Toylar bárshe múbárek bolsın, ázizler. Assalawma áleykum. Búgingi mine toyǵa jıynalǵan miymanlar, aǵayin-tuwǵanlar, jora-joldaslar. Búgin mine Maratjan ulın musılman qılıp, jaqsı niyet toy berip atır. Toylar toylarǵa ulassın, Qudayım usı musılman qılıp atırǵan balamız úlken bir elge jaqsı tárepinen belgili bir úlken jigit bolsın. Toylar oń bolsın. Bárshege jaǵımlı ishtey tilep, Samira qızımızdıń tusawın Barno qarındasımız kesejaq. Hám de biziń Murat aǵa menen Tazaxan apa, yaǵnıy quda menen qudaǵaydıń shańaraǵınıń atınan aqlıqlarına alıp kelgen sawǵalar tapsırılajaq. Marhamat, balalarımızǵa, qızlarımızǵa ájayıp sawǵalar. Shifoner, detskiy shifoner hám de mına Samiraǵa jatatuǵın ba? Divan, divan. A, divan, divan, salamat bolıńız. Sabrinaǵa parta. Sabrinaǵa parta. Sabrinaǵa parta, Samiraǵa divan. Shkafı. Raxmet. Молодец. Allayarǵa motocikl, úsh dóńgelekli, kvadrocikl dep aytamız ba bunı? Ne qıl deymiz? Yaqshı, yaqshı. Ájayıp sawǵalar juǵıslı bolsın. Men óz gezeginde sawǵalar tapsırıldı. Raxmet, minnetdarshılıǵımızdı bildirip qalamız. Awqattan alıp otırasızlar. Óz gezeginde men Barno qızımızdı ortaǵa shaqıraman. Barno, marhamat, kelińiz. Qarındas, Samira qızımızdıń tusawın kesemiz, aǵayinler. Shımbay, Nókis bándirgisinde avtobustan tústi sulıw qız. Basqasha dım júrisleri de baylap aldı ózine jipsiz. Meni izlep kelip ediń Shımbaydan, Shımbaydan, sulıw eken júz. Ázizler, zalda azǵantay tınıshlıq bolsın. Birew, mine, bir insan mańlay teri menen jıynap tergenin toyǵa buyırsın dep ata-baba biykar aytpaydı ǵoy, jıynaǵan tergenin toyǵa buyırsın dep. Mine, biziń Gúlásen apamızdıń perzentleri ózi mańlay teri menen hadal aqsha tawıp, minekey, dúnya jıynap, dasturxan jayıp toy berip atır. Sonıń ushın hámme tilekles bolıp tıńlap otırayıq, aǵayinler. Mine, Samira qızımızdıń bawı berik bolsın, shaqqan qız bolsın dep hár bir insan aqlıǵınıń tusawın kestiretin bolsa, bir insanǵa háwes etip soǵan kestiredi. Demek, Barno qarındasımız sonday kóz tiymesin shaqqan eken. Barno qızımızdan tilek esitemiz. Onnan keyin, aǵayinler, mine, Barno qarındasımızdıń so dárejede aqılına men qayıl qaldım. Pıshaq ákelip turıptı. Geybir toylarda bilesizler me, bilmeysizler me, qayshı menen kesip atqanınıń gúwası bolasızlar. Solay emes pe? Qayshı bolmaydı, aǵayinler. Qayshı eki júzli, eki júzli bolmasın dep, bir júzli insan bolsın dep, pıshaq penen kesiledi. Ol da bolsa art betinen. Demek, marhamat, Samira qızımızdı tayarlap, Barno qızımızǵa tilek náwbetin beremiz. Ne qıl deymiz, Gúlásen apamnıń aqlıǵı oń bolsın ózine. Mına tusawın kestirip atırǵan eken. Qudayım ózine úlken, hadal, miyrimli qız bolsın. Ata-anasınıń aqlaytuǵın, miyrimli, úlken perzent bolsın. Qudayım mına qoyǵan zatlarday ırımday direktor bolsın, professor bolsın, doktor bolsın dep ırımlap qoyǵan zatlarımız. Al, sonıń ushın tusawın kesip, tez júrip ketiwin tileklespiz. Raxmet, qol shapalaqlar bolsın. Molodec. Aqsha qoyıldı, finodoskop hám de bir mekemeniń direktorı bolsın dep pechat, shtamp bárin qoyılǵan, kitapqa shekem, mashinanıń klyuchine shekem. Tay, tay, balam, maestro, kettik. Bismilla, Qudayım Alla, úlken qız bolsın, miyrimli, hadal perzent bolsın. Tusawıńdı keseyin, ala jipti shesheyin. Tay, tay, shapalaqlar bolsın. Bolsın talabıń seniń. Bóbegim, shın kóńilmen, tilegim bul ómirde. Oho! Salmasın qadam. Mashinanıń klyuchin aldı, giltin. Quda qálese bir taksoparktiń baslıǵı bolayın dep turıptı Gúlásen apa, qızıńız. Avtovokzaldıń baslıǵı bolsa da. Onnan keyin Taxtakópirge arqayın besplatno barıp qaytıp júre bereseń, ájapa. Balapanım qas-qas. Qudayım, Tumaris, Gúlayım batır, Sárbinaz batırlarday batır qız bolıp shıqqay, Qudayım. Aqlıǵıńız, Gúlásen apa, aqlıǵıńız baxıtlı qız bolǵay. Allayarjan baxıtlı jigit bolsın. Bárekella. Gúlásen apamnıń házir basa-bas sawǵadan qolı tiymey atırıptı. Kimisi чистый, kimisi tas basqan jawıp atır házir basa-bas. Saǵan más bop qaraymız, qadamıńdı sanaymız, qas-qas basıp kórshi taǵı da. Barno, Barno xanım, qarındasım, tusaw kesti, qolı bos ketpesin dep, ájapamızdıń. Barno, aqıday, baxıtlı bolǵaysań sen hám, úlken shańaraq bolǵaysań. Seni de jetkergey usınday aqlıqlardıń súnnet toylarına. Raxmet, kewlińe bersin. Raxmet, ánekey, мощный kóylek tiktirip berseń dep, original, чистый material jawıp atır. Barno, sizge de tabıslar tilep qalaman. Saw-salamat bolǵaysız, Qudayım. Toy baslarımız bar edi, qashshan shaqqanlıq qılıp podarkilerdi tarqatqan eken. Hámmemizge toy baslar, shashıwlar juǵıslı bolsın, aǵayinler. Dıqqatıńızdı ekranǵa bólseńiz, slaydqa náwbet beremen. Marhamat, dıqqat. Qudaǵaylar podarkni Berdi, berdi. Qudaǵaylardıń sawǵaları tapsırıldı. Qayaqta? Minekey, ákelip tapsırdı. Jáne bar ma sawǵa? Oy, молодец. Biziń Gúlásen apamnıń qudaǵayı Tazaxan apa pátli eken. Kóz tiymesin. Men mına sawǵa bolǵanı ma dep tursam, art betinde jasırıp qoyǵan bir qatar túyinshik materialları bar eken. Alıp kelemiz dasturxandı. Karaokelerden ortaǵa deydi. Молодец. Aǵayinlerden hám de qońsılardan eki kelinshek kelsin. Marhamat, kelińiz, dasturxan ashamız. Bir ózińe ashıq júregim, súydim seni, janım Gúldana. Ey, mikrofondı alıp qolıma, qosıq ayttım saǵan, Gúldana. Qońsılardan, aǵayinnen eki kelinshek kelip, dasturxandı ashıp jiberseńiz. Súydim seni, janım Gúldana. Ey, gúlim meniń gúl, gúl, Gúldana. Aǵayinler, waqıttı almayıq, kelińiz. Qońsılardan ba? Молодцы. Qońsılardan Gáwhar apamız keldi, qońsılardan. Gezek penen ashadı eken bulardıń kóshesinde. Gáwhar apamnıń nesiybesi bar, очереди kelgen eken. Молодец. Endi muzıka, стоп, стоп. Raxmet. Qaysısın ashsın qońsılar? Qońsılardıń dasturxanın ashamız. Sadaǵań keteyin, áyel-ám bolıp tuwılmaǵan ekenbiz, dasturxan ashıp júretuǵın. Toy beremiz Sultan sarayda. Ey, teńiń seniń. Aǵayinnen bir kelin bar ma? Aǵayinnen. Unap qalsam saǵan qalayda? Gúldana, sen maǵan yar bolsań. Молодцы. Mınaw muzıka, стоп. Raxmet, Gáwhar xanım ap-ańsat korobkanı ashtı da qoydı. Mınaw sizge, má, kóylek tiktirip berseń. Мощный. Aǵayinlerden kelinshek ashtı ma, mına kelin ashtı ma? Молодец, saw bolǵaysań. Materialıń oń bolsın. Al, endi kostyum-shalbarlar kimge, ájapa, Tazaxan apa? Oybay. Yaq, bul jerde hámmesi berile me usı jerde? Yaq, bul jerde berip ne qılıp otırmay-aq qoyayıq, ásten bılay chiki-chiki qılıp jibere ǵoy. Awa. Úyde bolǵan waqıtta sóytip jayǵastırıp otırsań boladı. Ózi apam deńgene qıla beredi keyninen. Awa, awa. Mine, kórip turǵanıńızday, aǵayinler, kostyum-shalbar hámmesiniń yarligi menen turıptı. Banan, júzim, hár túrli hámme nársesi bar, aǵayinler. Sawǵalardı keyin mına jaq bette отдельно ne qıla beresizler, Gúlesen apa. Aǵayinler, dasturxandı kórdińiz. Dıqqatıńızdı ekranǵa bólseńiz, marhamat. Demek, biziń Allayar hám de Samiraǵa arnalǵan slayd, video rolikke náwbet beremiz. Marhamat. Multik tayar tursańız, sodan keyin. Marhamat. Aǵayinler, qaytıp ketpeń, ekinshi awqatlarımız bar hám oyınlarımız bar. Toyxana tárepten tayarlanǵan qımbat bahalı sawǵalar bar. Dıqqat, slayd. Svetti óshirip jiberseńiz, bir svetin. So'zlaring, bunchalar shirin erkaliklaring, dunyoga alishmas boyligim mening. Erkatoyim, mening erkatoyim, baxtimizga sog' bo'lgin har doim. Tunlarim yoritgan yorug' yulduzim, yaxshiyamki seni berdi Xudoyim. Erkatoyim, mening erkatoyim, baxtimizga sog' bo'lgin har doim. Tunlarim yoritgan yorug' yulduzim, yaxshiyamki seni berdi Xudoyim. Quvonchi o'zingsan bu joningni, ishonchi o'zingsan bobojoningni. Beg'uborginam, beozorginam, asrasin Allohim shirin joningni. Erkatoyim, mening erkatoyim, baxtimizga sog' bo'lgin har doim. Tunlarim yoritgan yorug' yulduzim, yaxshiyamki seni berdi Xudoyim. Erkatoyim, mening erkatoyim, baxtimizga sog' bo'lgin har doim. Tunlarim yoritgan yorug' yulduzim, yaxshiyamki seni berdi Xudoyim. Ras. Tazaxan qudaǵay apa, kelińiz. Slaydlarımız dawam ete beredi. Biziń mına ájapamızdıń, Gúlásen ájapam, slayd dawam ete bersin. Biziń Gúlásen ájapamızdıń qudaǵayına niyetlep qoyǵan sawǵası bar. Ortanı ashamız, balalar. Marhamat, sawǵalar tapsırıladı. Gúlásen ájapamızdıń qudaǵayı Tazaxan apamızǵa arnayı alıp qoyǵan sawǵası. Sál ástele qoyamız. aǵayinler, biziń Gúlásen apa jegen awız uyalar degende qudaǵayına original altın taǵınshaq tapsırmaqshı. Marhamat. Aynalayın, janım balam qılıqları, erke ǵanam erkeligi. Gúlásen apamızdıń Tazaxan apamızǵa altın taǵınshaǵı taǵılajaq. Sózińnen seniń papa degen, sózińnen seniń erkelegen. Meniń balam, balam, meniń aqıldanam, súyer ata-anań qılıqlarıńnan. Map-mazalım balam, meniń aqıldanam, súyer ata-anań qılıqlarıńnan. Tazaxan apa, qutlı bolsın! Tazaxan apa, júzigińiz qutlı bolsın! Saw bolıń. Endi Quda qálese awqat jep otırıp dey bereseń ǵoy qoldı dep kórsetip. Shiyrin sheker kúlgenleriń, táy-táy basıp júrgenleriń, balam. Barlıǵımsań, map-mazalım, aytqanıńdı qıldırasań sen, búldireseń, kúldireseń sen, ayım. Meniń balam, balam, meniń aqıldanam, súyer ata-anań qılıqlarıńnan. Map-mazalım balam, meniń aqıldanam, súyer ata-anań qılıqlarıńnan. Map-mazalım. Babam, meni súyer tatam, erkeleter mamam, awırmaǵaysız hesh qashan da. Babam, meni súyer tatam, erkeleter mamam, awırmaǵaysız hesh qashan da. Qol shapalaqlar bolsın, aǵayinler. Biziń Allayar hám de Samiranıń búgingi súnnet toy hám de tusaw kesiw toyına arnalǵan slayd tamasha ettińiz. Kishkene balalar, marhamat, házir multfilm qaharmanların kútip alamız. Aǵayinler, hesh kim qaytıp ketpesin, ekinshi awqat bar hám de úlkenler ushın oyın ótkeremiz. Házir kishkene balalardıń bári meniń qasıma keliń. Keliń, marhamat. Kishkene balalar, berman kelemiz. Kimde kim bala alıp kelgen bolsa, balalarıńızdı jiberiń meniń qasıma. Stroycaǵa turamız, qatarǵa turamız, qatarǵa, qatarǵa, qatarǵa tur, qatarǵa. Házir birgelikte kimdi shaqıramız? Antoshka. Antoshka! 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 Пойдём копать картошку. Nukus Disney, Antoshka multfilm qaharmanları menen kiyatırıptı. Молодцы, ребята, молодцы. Demek, balajanlar, fokus kórip aldıq pa? Молодцы, balalardıń настроениesi jaqsı, ya? Demek, balajanlar, búgin qanday toy? Молодец, búgin súnnet toy eken, ya? Kimniń súnnet toyı? Ух ты, Alikoshtıń súnnet toyı eken, ya? Endi men qasıma, Alikosh. Kel, men qasıma kel. Kel, молодец, shapanlardı kiyip qatırǵan ǵoy bala, ya. Молодец. Alikosh, súnnet toy bergen jaqsı ma eken? Awa de. Awa. Ух ты, awa dep qoyadı ǵoy Alikosh, молодец. Kóp aqsha túsedi eken, ya? Awa de. Awa. Áne, kóp aqsha túsedi eken, ya? Erteń qayttan kittay kes jiberip, qayttan kittay kes jiberip, qayttan súnnet toy bereyik pa? Yaq de. Yaq. Aynanayın-aw, yaq dep qoyadı ǵo. Aw, he, nege, qayttan kesiwge bolmay ma? Kishireyip qaladı. Kishireyip qaladı. Oy, otırshı. Kishireyip qaladı nesi, aynanayın-aw. Aw, Alikosh, kishireyip qalatınday neshe márte kesti? Úsh márte. Úsh márte. Úsh márte? Aynanayın-aw. Kim kesti mınanday úsh márte? Молодец, endi. Endi meniń qasıma mına qız kelsin. Ya, ya, qoy tur, sen qız kel. Молодец. Ózim saylap alaman, ózim saylap alaman. Endi, o, mına bala kelsin. O, молодец, kel. Молодец. Endi men qasıma, так, saylap alamız. O, ana, ana qız kelsin. Kel, kel, kel. Endi, balalar, artılaw turamız, yaqshı ma? Artılaw turamız. Nege kelip turıp alıń. Turıp alıń. Artılaw turamız, balalar. Artılaw, artılaw. Bir qatar bolıp turıp alayıq, qáne, bir qatar bolıp. Shaqqan, shaqqan, shaqqan. Endi mına qızdan sorap kóreyik. Seniń atıń kim o? Janel. Janel eken atı, ya? Sen úlkeygende kim bolasań? Muǵallim. Muǵallim? Молодец, muǵallim boladı eken, ya? Ne ushın muǵallim bolasań? Aylıqlar kóbeyedi. Aynanayın-aw, aylıqlar kóbeyedi deydi. Молодец, молодец, sen mına jaqqa turıp al. Endi mına baladan sorap kóreyik. Seniń atıń kim o? Atabek. Atabek eken, ya? Молодец. Atabek, seni úyde mama jaqsı kóre me, papa ma? Papa. Ух ты, Atabektiń úyinde papası jaqsı kóredi eken, ya? Papań kimdi jaqsı kóredi? Mamamdı. Aynanayın-aw, papası mamasın jaqsı kóredi eken, ya? Ekewi I love you deseyshi, ya? Sen onı qayaqtan bileseń? Kórgenmen. Oy, o, otırshı. Kórdim be sol? Endi papası mamasın erkeletkenin kórgen shıǵar, ya? Молодец, sen hám ornıńa barıp turıp al. Endi mına qızdan sorap kóremiz, qáne. Seniń atıń kim o? Dilnoza. Dilnoza eken, ya? Sen úlkeygende kim bolasań? Doktor. Doktor boladı eken Dilnoza, ya? Qanday doktor bolasań? Tis doktorı. Tis doktorı eken, ya? Молодец, kel, ortaǵa kelip turıp al. Erteń sen úlkeyip, ózińe bir частный stomatologiya ashıp ketseń, atań menen apańa qanday tis tap bereseń? Protez. Protez? Oy, protez tap beremen deydi ǵoy. Молодец. Qáne, ornımızǵa barıp turıp alamız, balajanlar. Kel, kel. Ornıńa barıp turıp al, kel. Молодец, balajanlar. Úyde kim o atasın jaqsı kóredi? Qattı hámme men dep baqıramız, yaqshı ma? Молодец. Úyde hámmesi atasın jaqsı kóredi eken, ya? Apasın kim jaqsı kóredi? Hámme apasın jaqsı kóredi, ya? Mamasın kim jaqsı kóredi? Túnde kim súyip shıǵadı? Bir-ekewi bar eken endi, astın bildiredi. Молодец. Alikosh, sen ketip qala berme, aynanayın, kel, men qasıma kelip turıp al. Balalar, podarka alıwdı qáleymiz be? Olay bolsa, Alikoshtıń artına birinshi balalar, keyninen qızlar, poezd-poezd bolıp turıp alıń, qáne, balalar birinshi. Birinshi balalar, poezd-poezd bolıp, qáne, shaqqan, shaqqan, shaqqan. Keyninen qızlar turamız, yaqshı ma? Artqa ótiń, qáne. Hámme bir-biriniń iynin ustap alıń, iynin ustap alıń. O, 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 молодцы, молодцы, ребята. Turıp alamız, qáne. Hámme turıp aldıq pa? Endi Toybaladan sorap kóreyik. Poezddi, Toybala, poezddi qayaqqa aydayıq? Shımbayǵa. Shımbayǵa. Shımbayǵa? Aynanayın-aw, olay bolsa birinshi vokzaldan ekinshi vokzalǵa podarka alıw ushın kettik. Qolıń ber maǵan. Balalardıń podarkası kimde eken, podarkası balalardıń? Balajanlar, hámme men qasıma kelsin, podarka alǵan balalar, keliń. Hámme podarka aldı ma? Молодец, bala. Endi ortamızǵa odan da úlken podarkanı shaqırajaqpan, yaqshı ma? Qáne, bir qatar bolıp turıp alamız, qáne, bir qatar bolıp turamız. Молодцы, молодцы, bir qatar bolıp turamız. Demek, balajanlar, úlken podarka kóriwdi qáleysiz be? Молодцы. Olay bolsa ortamızda Disney Nukus multik qaharmanların ortaǵa shaqıramız. Marhamat, ortamızda Человек-паук jáne de Spider-Man, Kapitan Amerika. Мы жили в мире и согласии, но, как часто бывает с великой силой, одни захотели употребить её во имя добра, а другие во имя... Человек-паук jáne de Kapitan Amerika. И когда мы уже потеряли надежду, сообщение о новом открытии заставило нас отправиться к неизвестной планете под названием Земля. Ortamızda transformerler. Disney Nukus. Ortamızda djentlmenler. Disney Nukus. Balalar, artlaw turamız, artlaw, áne. Balalar, artlaw, artlaw, artlaw. Mommy going crazy, she probably drunk. It's your boy in the club tryna have some fun. Stunna Squad, you know who we are. We don't buy drinks, we buy the bar. 20 deep in the club, five in the car. It's not where you... Тебя все звали с ними, а поехала со мной. Пусть луна нам светит ярко, обгоняем мы иномарку. Везу девочку-бунтарку, я хотя бы не пешком. Нам даже звёзды светят ярко, нас догнала иномарка. Я прошу лишь не ломайся, как российский автопром. И пусть луна нам светит ярко, обгоняем мы иномарку. Везу девочку-бунтарку, я хотя бы не пешком. Нам даже звёзды светят ярко, нас догнала иномарка. Я прошу лишь не ломайся, как российский автопром. Disney Nukus. Disney Nukus. Disney Nukus multik qaharmanlarına qol shapalaqlar. Antoshka hám Nukus Disney shoumenlerine bir qol shapalaqlar bolsın. Marhamat, estelik ushın súwretke tússeńiz boladı. Men óz gezeginde apamdı ortaǵa shaqıraman, házir tayar bolsa, oǵan shekem biz oyın ótkerip turamız. Ortaǵa 15 qız kelsin, úlkenlerge arnalǵan qımbat sawǵalarımız bar. Marhamat, ájapa, keliń. Keliń, keliń, 15 qız. Tez, tez, tez. Antoshka, parovoz ótkergende, vagon-vagon ótkizgende biz de ótkeremiz. Házir marhamat, júr, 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 júr. 15 qız, júriń, júriń. Tur, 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 tur. Júr, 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 júr. 15 qız kerek. Apa, sen hám shıq, júr. Tur, tur, tur. 15 qız, prostoy, qurı tek júreseń bolǵanı. Tez, tez. Gúlásen apamdı sıylayman degen 15 qız ortaǵa kelsin. Jaslar shıqsa da boladı. Keliń, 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 qızlar. Aǵayinlerden, tuwısqanlardan, mına qarındastıń dosları ma? Qarındastıń dosları ma? Gruppası. Qızlar, shıǵıń, júriń, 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 júriń. Qarındastı sıylasań, ortaǵa shıǵadı. 15 qız kerek. Marhamat, 15 qız kerek, 15 qız. Lamba da tayarlap qoyamız, baldızım. Marhamat, 15 qız. Biziń qarındastıń gruppası, ortaǵa shıq. Qızlar, keliń, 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 keliń. Mına qızlardan, júr. Parovoz bolǵanı, júr. Qımbat sawǵalar bar. 11. Júr, júr, qalay? Tez, tez, tez. Sálem. Júr, júr, júr. 15 qız. Awqat jewge keldiń be, júre qoyshı. Tur, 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 tur. Qızlar, júriń, iltimas. 15 qız. Demde shıǵıp ketesiz házir, demde. Utasań házir, júr, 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 júr. Sen hám júr, aquday. Júr, júr, sen hám júr. Sonda qarındas sizdi birewi sıylay ma bolǵanı? Bir qız júr. Júr. Tur, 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 tur. Kók kóylek, júr. Aw, ana qız shıqtı, júre ǵoy. 15 qız. Aw, júr. Mańlayın bári uyalıp otır. Kim bar? 15 qız kerek, 15 qız. Tórtew, besew, altaw, jetew, segiz, toǵız. Altı qız kerek. Aǵayinler, ekinshi awqat tartılıp atır. Sorpa taǵamları, bárshege jaǵımlı ishtey tileymiz. Tur, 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 tur. Kishe, júrshi, kishe. Ya, awqat jeyseń, yaqshı. Tur, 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 tur. Júr, apamdı sıylasań. Ashpa, óziń hám júr. Ashpa, júrshi. Júr. Tur, tur, Ashpa, óziń hám júr. Utılsań shıǵıp keteseń ǵoy, júr. Ya, úlkenler hám shıǵa bersin. Utılsań shıǵıp keteseń ǵoy. Qurı júreseń bolǵanı. Davay, davay. Neshew boldı? Tórtew, besew, altaw, jetew, segiz, toǵız, 10, 11, 12, úsh qız kerek. Kelshi. Qasında júrshi. Aynanayın deydi. Júr. Tur, tur, tur. Úsh qız kerek. Tur, tur, tur. Mına qızlar, tur. Ay qız. Alo. Júr. Tur, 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 tur. Sen hám júr. Utılıp qalsań shıǵıp keteseń. Júr. Tur usı jerde. Neshew boldı? Tórtew, besew, altaw, jetew, segiz, toǵız, 10, 11, 12, 13, 14. Jáne bir qız kerek. A, sen barsań ba? Demek, jańa Antoshka degen balamız multik qaharmanları balalarǵa parovoz bolıp berdi. Sizler menen birgelikte poezd oynaymiz. Vagondı ne tartadı? Vagondı ne tartadı? Kárwan. Kárwan? Parovoz. Parovoz, molodцы. Siz parovoz bolasız, izińizde, izińizde 14 vagon bar. Mına jerden aylanamız, krugqa túsip. Mına, mınadan mınayaǵı kartoshka, piyaz, geshir, produktti tasıytın vagon, mınayaǵı stropila, shipir, anaw-mınaw tasıytın vagon boladı. Davay, men stop deymen. Neshe sipir aytsam, qushaqlasasız. Oyınnıń shártlerin izbe-iz túsindirip baraman. Kettik, basladıq. Mınaw ne qılıp júr balası, ne? Aylanamız, tansı oynaymiz, tansı oynaymiz, tansı. Tansı. Lassa, molodцы. Hár túrli qosıqlar, hár túrli. Hár túrli qosıqlar. Hassa! Tansı oynaymiz. Sawǵalar, 10 sawǵa tayarlap qoy, 10 sawǵa. 10 sawǵa. Baslaymız. Ózgergen qazaqsha sóz ǵana. Stop! Tez! Tórtew! Tórtew! A, Quday, aynanay. Kim tárepten miymansań? Ya? Kim tárepten? Gúlásen apa betten. Gúlásen apa, ana jerge barıp, qasıńdaǵılarǵa ayt, men oyınǵa qatnasqan joqpan, prosto qasında júrdim dep ayta qoyayıqshı ma? Ekewińiz balańız benen qalıp qoydıńız ba? Ókpelemeysiz. A, yaqshı, yaqshı. Ásten, dım ne qılmay otıra ber. Mınalar qattı sumlıqlı eken. Parovoz, basla, 12 adam qaldı. Kettik. Janım dep Gúlnaram, Qassa. Bular áste-áste sumlıqqa ótip baslaydı, sumlıqqa ótip basladı. Sen aldama. Hassa. Desem baram. Súydim seni, Gúlnaram. Ey, janım dep gúl. Kishkentay qız qıshpay. Qıshpay. Sennen xabar joq qoy. Hassa. Mennen salam. Stop. Neshew? Astawfirallah, urıs bolmaǵay. Haw, mınalar bári bir stolda otırǵan qızlar awızbirshilikli otırıp edi. Gúlásen apańıń toyında bizler hám мощный bolıp qaytamız ya dep. Keyinde mına ekewin iyterip jiberdi ǵoy. Joq dep iyterip atır. Sen hám shıǵıp kettiń be? A, Quday, ásten. Mınanday qılıń da, sizler úshewińiz uyalıp tursańız bar ǵoy, ya? Ásten ana betińiz jawıń dep, ásten ketip barıp, awqatıńdı ishey ber, yaqshı ma? Mına последний orın alǵan qız, ókpelemeyseń. Demek, toǵız qız qaldı. Parovoz, basla, qattı shaqqan ekenseń, kóz tiymesin. Hassa, sumlıqlı bular. Sumlıǵı basım qızlar. Hassa, Gúlásen apa qayaqta, Gúlásen apa? Ey, hop! Hassa! Atrofingga nazarlar. Gúlásen apaǵa tawıp berseńiz, Gúlásen apa qayaqta? Hassa! Gúlásen apa, qayaqtasız? Hassa, oynaymız, oynaymız. Hop! Stop! Ekew! Ashki, Ashki, atıń kim? Ermáńge? Aysulıw. Aysulıw, aynana, ókpe joq pa? Yaq. Mına awqatın jep qoymań, mına qızdıń, yaqshı ma? Aysulıw, bar, ásten ornıńa bar, otıra ber. Demek, segiz adam qaldı. Kettik onda. Gúlásen apanı tawıp bershi, Gúlásen apa. Gúlásen apa. Ey! Hassa! Gúlásen apa, torttıń qasına barıń, tort, tort. Ey! Hassa! Ey, klasslaslar, qáw! Oqmay, oqmay, mınalar. Ay, ay. Hassa! Stop! Meniń qasıma! Ha, ha, meni qushaqlama. Men emes, men emes. Gúlásen apań eki betinen súyip, meniń qasıma bes adam kelsin. Basa bas, Gúlásen apań betin ızǵarlap tasladı mınalar. Oybay, besew, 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 besew. Ay, boldı, boldı, boldı. Ana úshewi. Gúlásen apa, ana jerden salfetka sorań doslarıń, ıstan betińizdi sıpırıp jiberiń. Mına úshewine úsh podarka berip jibershi, úsh qızǵa. Miyneti bar, Gúlásen apanı barıp náshelep uslap turıp súyip turıptı da bular. Besew, molodec, bes qız. Kettik, parovoz, shıǵıp kettiń be? Ókpe joq pa? Kettik, besew qaldı. Hassa! Hassa! Hey! Hop! Hassa! Dep, dep, oyna, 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 hoppa! Hassa! Stop! Stop! Eki bawırsaq, bir alma, bir stakan suw. Juwırmay, juwırmay kel, juwırmay, juwırmay. Tur, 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 usı jerde tur, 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 tur. Mına jaqqa qarap tur, mına jaqqa qarap tur. Tur, tur, tórtew, tórtew. Jáne bir qız bar edi ǵoy, qayaqqa ketip qaldı? Ke, qarındas, ke berman. Eki alma emes, bir alma. Bir almańdı taslap ket. Tez, tez, tez. Davay, kim tárepten miymansız? Qońsı, Gúlásen apa. Qısqa tilek. Mına balamız úlken jigit bolsın. Gúlásen apanıń qońsısı. Baxıtlı bolsın bolıp atqan. Molodec, ekewi qońsı eken. Gúlásen apa Kollekciyeva. Balalarımız baxıtlı bolsın. Molodec, kásiples. Marat, Naziranıń qurdasıman. Qudayım úlken, úlken ul jigit, qızlar bolǵay. Gúlásen apanıń kollektivi, balamız úlken jigit bolǵay, baxıtlı bolsın. Raxmet. Gúlásen apamnıń eki kásiplesi hám de biziń Marattıń nesi? Qurdası. Molodec. Maratjannıń qurdası hám de eki qońsı. Alıstaǵı aǵayinnen jaqındaǵı qońsıń artıq degen. Usı tileklerińiz, iláyı áwmiyin, Alla dárgayında qabıl bolsın. Artqa qaramaymız, sizlerge de usınday toy juǵıslı bolsın. Qudayım, úyińizde toy bolsın, es-at qaldırmay jep-iship tewsemiz. Kettik, basladıq. Maestro, tush qoyamız. Kettik. Qaysısı birinshi boladı? Jep-iship tawısamız. Birinshi orın. Qaldırmaymız. Bir almańdı qoy, bir alma boladı. Balamdı shaqırma. Gúlásen apań sıylasa, es-at qalma kórer. Ástene qoyıp qoyamız muzıka. Qasına jaqınlamań. Biziń Gúlásen apa aytıp edi, Azat inim, Sultan sarayda eki awqat berip toy basladıq dep. Zatlar qap zaya bolmay ma dep edi. Yaq, mına besewin shaqırsań, es-at qalmaydı. Davay, es-at qaldırmaymız. Tez, tez, tez. Artıńa qarama. Qaysısı birinshi orınǵa ılayıq? Gáp joq. Mına arıq qız kóz tiymesin. Denesi arıq bolǵan menen bawırsaqtı tiriley juttı, eki bawırsaqtı. Qaldırmaymız. Mikrofon sizge qaytaramız ba? Молодец. Almanı hám jep bolayın dep turıptı. Qasındaǵı здоровый bolǵan menen аппетит joq. Tez-tez, eki qońsı. Ana eki qız ne qıldı? Tez, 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 Maratjandı sıylasańız, Gúlásen apanı húrmet qılsańız. Mına birinshi orındı alayın dep turıptı mına qız. Qaldırmaymız. Jáne bir alma ákep bereyin be? Tez, tez. Молодцы! Birinshi orınǵa qımbat sawǵa bar, birinshi orınǵa. Bawırsaǵıńdı rastan hám jediń be sen? Jańa bir bawırsaq kórdim men. Tiriley ótip ketti kegirdeginen. Ras jediń be? Ne, молодец. Qáne, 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 qáne. Молодцы, mına qız birinshi orın, suwıń qaldı, suwıń, suwıń, suwıń. Tez, tez, tez. Молодцы, birinshi orın. Almanı qap qoydı. Tez, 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 tez. Eki, mına jaqqa kel. Ekinshi orın. Úsh. Tórt. Sizde bawırsaq qap qoydı, mınaw bawırsaǵın juttı. Qapa bolmaysız. Давай, kelińiz. Bes orınǵa bes подарка. Marhamat, alıp kelemiz. Sawǵanıń eń úlkenin sarı koftadaǵı qız jeńip aldı. Qońsısı ma? Atıń kim? Kamila. Kamila, молодцы. Аппетиті зверский eken. Gáp joq. Birinshi orın. Qalǵanlarına marhamat, alıp kelemiz. Mikrofondı qaytaramız, shúykildep atır. Demek, keyingilerge original sawǵalar, marhamat. Ájayıp sawǵamız. Sizge de alıp kelińiz. Mına qızǵa da bir sawǵa berip jiber, bir sháynek, salamat bolıńız. Original sawǵalar. Sizge de ájayıp sawǵamız, qarındas. Jeńimpazlarǵa qol shapalaqlar bolsın, toylarıńız kóp bolsın. Jáne oyın ótkeremiz. Bar ma подаркаlar? Marhamat, neshew? Úshew. Marhamat, tez, tez. Qızlar, tek tanc oynaysız bolǵanı, qorıqpay-aq qoyıń, alma jemeysiz. Kim bar? Qımbat sawǵalarımız bar endi. Apa, kel. Ájapa, kel, kel, kel. Jáne bar ma, qızlar? Sarı kofta. Oynaysań ba sen jáne? Kelshi, ájapa, sen yaman jańa shıǵıp ketseń, kel. Tek tanc oynaysań bolǵan. Kel, kel, kel. Ana stoldaǵı qızlar, keliń, keliń. Qurı tanc oynaysızlar, keliń. Ekew boldı. Jáne bir qız kerek. Úsh qız. Aǵayinlerden hesh kim shıqpay atırıptı. Qızlar, ótinish, sen kelshi berman, utılıp qalsań hám kel berman. Kel, óziń kel, óziń, óziń. Kel berman. Original sawǵa. Siz oynayjaqsız ba? Jańa shıǵıp ketip pe ediń? Молодец. Mına qızdıń miyneti bar, baǵana shıǵıp ketip edi, a quday. Jańa birewi qayaqqa ketip qaldı jáne? Kel berman, ájapa. Qızlar! Qızlar, meniń qolımda úsh xalıqtıń atı jazılǵan, úsh xalıqtıń muzıkasına obraz jaratasızlar. Obraz jaratıw ushın úshewińiz úsh komanda, muzıka stop. Demek, qolımda úsh qaǵaz beremen, házir bir óziń oynap tursań, sırttan qaraǵan mınaw jillime bir ózi tanc oynap turıptı deydi. Qız tanc oynaǵanda qızdıń qasına ne jarasadı? Ya? Qız tanc oynaǵanda qızdıń qasına ne jarasadı? Oyın-zawıq. Qatırdıń. Qızdıń qasına ne jarasadı? Para, para. Jigit. Давай, tuwısqanıńdı alıp shıqpa, uyat boladı. Bir-bir jigit tawıp kelemiz, tanc oynaytuǵın. Kettik onda. Tez-tez. Qasıńızǵa bir par jigit tawıp kelemiz. Tuwısqanıńdı alıp shıqpa, uyat boladı. Marhamat, tez-tez. Tushlar berip qoyamız. Tez-tez, bir-bir jigit tawıp kelemiz. Sizge men мощный jigit tawıp beremen házir ózim. Júr. Bankide isleytin jigit tawıp beremen saǵan. Qasımda turıp ber, boldı. Ájapa, sizge bankir jigit tawıp berip atpan. Turamız. Óziń kollektiviń be? Давай. Úshinshi qız qayaqta? Úshinshi qız. Kel berman. Qarındas. Joq pa? Berman kel. Saǵan hám bankiniń jigitin tawıp beremen. Iltimas, qasında turıp berseńiz, inshek. Qasında bir par bolıp berip turıń. Tez-tez. Mına kishkentay balalar alıp keldińiz be? Balalarıńızdı alıp otırıń aldılarıńızǵa, ayaqtıń astında kesent berip atırıptı. Házir bir shetten qaǵaz beremen. Mınaw sizge, mınaw sizge, meniń qolımda úsh xalıqtıń atı jazılǵan. Mınaw, ájapa, sizge. Qaysı xalıqtıń muzıkası tústi? Ándijan. Анdijanskiy polka, ekewińiz bir komandasız. Qurı tanc oynaǵan bolmaydı, obraz jaratasız. Zalda otırǵan miymanlar eń sońında qol shapalaq penen bahalaydı. Sizge? Kavkaz. Kavkaz, sizge, ájapa? Indiya. Indiya. Indiyskiy obraz jaratasız. Mına kishkentay balalar, 10 000 somnan qaytarsın aqsha beremen, hámmeń otırıń. Tınısh otırsańız. Otırıń, otırıń. Eger meni tawıp alsańız usı jerden. Demek, atıńız? Gózzal. Dosnazar. Dosnazar, Gózzal. Kavkazsha obraz jaratadı. Qurı tanc oynaǵan bolmaydı. Obraz kórsetesiz. Kettik. Zalda otırǵan miymanlar eń sońında qol shapalaq penen bahalaydı. Qaysı komandaǵa kóp qol shapalaq bolsa, solar birinshi orın. Kettik. Dosnazar, Gózzal. Lezginka. Gamarjoba, e! Молодцы! Dosnazar, Gózzal, gáp joq. Молодцы! Oha! Dosnazar, sekiremiz, otıramız, ha, assa. Ha, ha, o. Sekir, otır, otır. Hey, otır arasında, otır, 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 otır. Hey, dizelep, hey, hey, hey. Ay, mańlayıń qurttıń-aw seniń. Hey, hey. Sekir, otır. Stop, stop, stop. Boldı, boldı, boldı. Gózzal, aquday, boldı, boldı, boldı. Qızıp ketetin ádetiń bar eken seniń, ya? Dosnazar hám appetiti ashıldı ma, qızǵa degen нормально taslap ketti. Yaqshı, ocenkanı xalıq qoyadı, atıń kim? Barno. Baxıt. Astawpıralla, ekewi de B-dan keledi. Baxıt, Barno, ándijansha obraz. Kettik. Abıroydı qoldan bermeń. Birinshi orınǵa talabanlar. Hassa, ándijansha. Wah! Oyna, janım, marhaba, janım, wah! Baxıt, ándijansha oyna, ándijansha. Baxıt, shalqayıp oyna, shalqayıp, shalqayıp, shalqaysa, shalqayıp. Shalqayıp. Wah! Shalqayıp oyna, Baxıt, shalqay. Úylerge deyin oyna, bular, há, há, há. Stop, stop, stop. Ekewińiz tóbeleseyin dep júrgen joqsız ba? Taslasatınday bolıp júrsiz dep, dep. Kóz jumıp. Yaqshı, turıp alamız. Ándijanshada shalqayıp oynaw kerek, sen 100% tońqayıp oynap júrseń. Davay, ocenkanı xalıq qoyadı. Atıńız, ájapa? Roza apa. Sultan. Sultan, Roza ájapa. Sultan, Radju, Roza apa, Bobbi. Kettik. Ne qılıp júrgen Sultan saraydaǵı muhabbat degen filmnen úzindi. Kettik onda. Basladıq. Obraz. Radju, Bobbi. Obraz, молодцы! Radju, qıymılda, háreket! O, молодцы! Молодцы! Apayǵa gáp joq. Sultan, qıymılda, Sultan, aylandırıp bılay-bılay. O! Aylandır, aylandır, parkke apar, morojenoe apar, aylandır bılay-bılay. Aylandır! Молодцы! Stop, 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 stop. Ózim oynaǵım kelip ketti ǵoy, ájapam meniń dep, dep, dep. Gáp joq, молодец, gáp joq. Apa, Adamnıń jası hesh zat sheshpeydi. Júregi jiber, jiber dep tur apamdiki. Tek qaltırap dep. Sultan, nege sen albırap, мандраж bolıp qaldıń ba? Чё ты mına apadan? Endi balamday. Ya? Uyaladı. Balamday ǵoy. Sol balań bolsa da endi dep, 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 kútip qıymıldawǵa boladı ǵoy. Слабый bolıp qaldı, bilmeymen, sharshap júr me? Yaqshı. Aǵayinler, ájapamızǵa raxmet. Честный bahalaymız. Korrupciyaǵa jol qoymaymız. Birinshi oynaǵan komanda, meniń qasıma keliń. Lezginkaǵa oynaǵanǵa qol shapalaq bolsın. Baqırma, baqırǵandı esapqa almaymız. Qur shapalaq. Boladı, tanıs kóp eken. Ekinshi ánjansha. Нормально. Qarındastıń tanısı kóp pe deymen. Úshinshi индийский komanda. Baqırma, qur shapalaq. Apay, молодец, gáp joq. Apamızdıń jasında oynaǵan hám bar, oynamaǵan hám bar. Birinshi orındı bularǵa beremiz. Marhamat, ájapamızǵa original sawǵa. Молодец, kóz tiymesin. Ájapamnıń jas waqtında men hám oynaǵım kelip ketti qasında dep, dep, dep. Shımbay, Shımbay. Молодец, Shımbaydıń qızları shoq boladı. Qasındaǵı parı, marhamat, parına da original sawǵa. Qasında qorqıp júrgeni ushın. Marhamat, qarındasımızǵa da teńdey qılamız, bularǵa da original sawǵalar. Jáne birewin berip jiberseńiz. Awa, mına qarındasımızǵa ájayıp mashina, balańdı quwantasań. Mına ekewi sizler tansı oynay almaydı ekensiz, qalǵan jaǵında mashın oynań. Mashın, mashın, má, sizge de. Молодец, shapalaqlar bolsın. Mınaw endi toydan tumalaq, qalǵanları, mına apamnıń tortı tayar boldı ma? Mınanı apama, kishkentay balalarǵa jaqsı tilek aytqanlarǵa beresiz, úshewi qap qoydı. Mınanı tarqatıp jiberseńiz, aǵayinlerge úshewi qap qoydı. Demek, oficiant jigitler, torttı alıp kelemiz. Tort qayaqta? Sárbinaz keldi deydi. Házir Sárbinazǵa usıdan keyin beremiz. Marhamat. Torttı alıp keleyik, ájapamnıń eki awız tilegin esitip jibereyik. Marhamat, oficiant jigitler, torttı alıp kelemiz ortaǵa. Jáne bir mártebe Bekbergen aǵamızdıń jayı jánnetten bolsın. Qalǵan jaǵında qalǵan qızıqlardı, aqlıq perzentlerińizdiń, aqlıq-shawlıqlarıńızdıń qızıǵın ózińiz kórgeysiz, aǵayin-tuwısqanlar menen. Ázizler, búgin Gúlásen apamnıń usınday quwanıshlı keshesinde, aqlıqlarınıń quwanıshlı keshesinde tortlarımızǵa náwbet beremiz. Marhamat, kelini kesip, balası menen birge kesip, ájesine, aqlıqlarǵa jegizip qoyamız. Marhamat, muzıka astında. Время медленно шагает, и всего один раз в год день рождения бывает, и его ребёнок ждёт. Он мечтательно вздыхает и тихонько напевает: «С днём рождения меня! Qol shapalaqlar bolsın. С днём рождения меня!» O, biziń Allayar, Samiralar úplep atırıptı. Молодец. Hámiyshe shańaraǵıńızdan shıra óshpesin. Hámiyshe jaqtılıq bola bersin. Biziń, marhamat, kelinshegiń menen birge tort kesip jiberseńiz, qol uslasıp. Редко, редко в самом деле. Aha, pıshaqtı birinshi ustama, ırım bar, kelinshegiń ustasın. Pıshaqqa birinshi asılsań, постоянно qazan-tabaqqa arasatın bolıp keteseń. Házil, шутка. Kelinshegiń ustasın, marhamat. Muzıka astında kesemiz. Тебя, с днём рождения тебя, с днём рождения, с днём рождения, с днём рождения тебя. Было б здорово, наверно, чтоб друзей не сосчитать. Это ж можно ежедневно дни рождения отмечать. Молодец. Ázizler, men jáne bir márte aytarım sol. Maratjan, Nazira. Mine, shańaraǵıńızda usınday tortlar tayar boldı házir. Qudayım, sol aldıńda anań aman bolǵay, Qudayım. Aq sút berip, aq sút berip keltirdi ol kamalǵa, ayazlatpay seni dawıl samalǵa, bir qarap qoy endi anań tamanǵa, álpeshlemes, Maratjan, hesh kim seni anańday. Ash qalsa da ózi jemey jegizdi, mehir menen appaq sútin emizdi. Tiliń shıqqan gezde mama degizdi, álpeshlemes hesh kim seni anańday. Analar dúnya turǵansha tursın. Mine, biziń Gúlásen apamızǵa uzaq ómir tileymen. Kelini menen birgelikte mamaǵa tort jegizip qoysańız. Ay, молодец. Maratjan, jup qıp jegiz mamańızǵa. Tabıslarım tek sen arqalı, alǵıs Nazira da jegizip atır. Tek sen arqalı. Sen tawımsań súyer arqamdı, anajanım, barıńa shúkir. Anam dep jas tókkenler az ba, bawrı qum bop shókkenler az ba? Aqlıqlarǵa da jegizip qoyıńız. Ótkenler az ba, anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız. Molodec, Gúlásen apa aqlıqlarına jegizip atıptı. Baxtımda óziń, anajanım, barıńa shúkir. Gúlásen apa, Maratjan, Náziyra, shańaraǵıńız shaypalmasın, aldıńızda anańız aman bolsın. Endi sizlerge tilek bergen uyat boladı, shańaraqtıń atınan Gúlásen apam eki awız minnetdarshılıq bildiredi. Gúlásen apa, jayıp atqan dasturxanlarıńız hámiyshe kewli ashıq insanlarǵa jayılsın. Sizge uzaq ómir, zor densawlıq tileymen. Marhamat, eki awız minnetdarshılıq bildirseńiz, qalǵan jaǵında diskoteka boladı. Toylarıńız qutlı bolsın. Raxmet. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Mına búgin biziń toyımızdı, quwanıshımızdı bólisiwge kelgen ekensizler. Qudayım sizlerdi de usınday jaqsı kúnlerge jetkersin hámmeńizdi. Hámme shańaraqqa amanlıq tileymen. Elimizde tınıshlıq bolsın, aspanımız ashıq bolsın. Usı hámiyshe biziń shańaraǵımızǵa kelsek, jaqsı kúnlerge, toylarǵa kele beriń. Sizlerdiń shańaraqlarıńa barsaǵım, usınday jaqsı kúnler, toylarǵa bara bereyik. Hesh waqıtta júzimiz tómen bolmay, densawlıǵımız bekkem bolıp, awızbirshilikte, waqtı-xoshlıqta qatnasa beriń. Hámmeńizge raxmet, minnetdarshılıq bildiremen, qımbatlı waqıtlarıńızdı bólip kelgenlerińizge. Qol shapalaqlar bolsın Gúlásen apamnıń húrmetlerine. Gúlásen apa, aman bolǵaysız, Qudayım. Aman bolsın altın basıńız, ele de dáryaday tolıp tasıńız. Aǵayin, tuwısqan, dos-yaran, qońsı-qoba, hámmeniń baxtına aman bolıp, 80, 90, 100 jastan da asıńız. Sizge zor densawlıq tileymen. Ázizler, túpálam kóz tiymesin. Usınday zor shańaraqqa, álbette, quwanıshlı kúnler, toylar jarasadı. Qosıqtı házir Sárbinaz Annakulovadan keyin aytasań, yaqshı ma? Nihal sıylıǵınıń laureatı Sárbinaz, Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist, xalqımızdıń súyikli xosh hawazı Sárbinaz Annakulovaǵa náwbet bermekshimen. Húrmet penen, Azat Aytmámbetov boldı. Saw bolǵaysızlar. Raxmet. Azat Aytmámbetov, Bessarı. Toylar qutlı bolsın, márhamat. Xosh keldiń bul álemge, qutlı ómir qádemge, dep yash ullı bópege shashıw shashar ájeler. Shashıw shashar atalar, shashıw shashar ájeler, shashıw shashar atalar, shashıw shashar ájeler. Kóp miyweli daraqtan sheber usta jaratqan, oyması zer daraqtan altın besik ákeler. Shashıw shashar atalar, shashıw shashar ájeler, shashıw shashar atalar, shashıw shashar ájeler. Toppısında tumarı, dastıǵında Quranı, keleshektiń muradı, áhli insan bópeler. Shashıw shashar atalar, shashıw shashar ájeler, shashıw shashar atalar, shashıw shashar ájeler. Húr Watanın qádirlep, ata-ana ádiwlep, mehir menen háyyiwlep, úmit penen mápteler. Shashıw shashar atalar, shashıw shashar ájeler, shashıw shashar atalar, shashıw shashar ájeler. Gáwhar Raxmanova shańaraq atınan marhamat. Yosh! Esa! shashar atalar, shashıw shashar ájeler, shashıw shashar atalar, shashıw shashar ájeler. Perzentlerimiz baxıtlı perzentler bolsın. Márhamat, jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Sultan Madinanıń atınan márhamat. Hey, asa! Toylar oń bolsın. Ey, bári! Qáne, yosh! Sulıw qız dep, sulıwsız dep gáp atar maǵan. Ashıǵım ba dep aytsań da isenbes oǵan. Sulıw qız dep, sulıwsız dep gáp atar maǵan. Ashıǵım ba dep aytsań da isenbes oǵan. Janıma tiyer sonday, bir qarap qoy dey me? Kúndiz be ya túnde me, SMS janǵa tiydi de. Janıma tiyer sonday, bir qarap qoy dey me? Kúndiz be ya túnde me, SMS janǵa tiydi de. Pári, pári, pári mende, ashıqsań hátte sen de, nazlanıp kúydiremen, ele mennen kóreseń de. Pári, pári, pári mende, ashıqsań hátte sen de, nazlanıp kúydiremen, ele mennen kóreseń de. Ashıq bolǵan yarlar ózi bola ma sonday? Kúnde jazǵan SMS-i, halıńız qalay? Ashıq bolǵan yarlar ózi bolar ma sonday? Kúnde jazǵan SMS-i, halıńız qalay? Aytarlıq bir sóziń joq, uyala ma ya mennen? Ashıqlıǵıńdı bildir, kút xabardı keyin bizden. Aytarlıq bir sóziń joq, uyala ma ya mennen? Ashıqlıǵıńdı bildir, kút xabardı keyin bizden. Pári, pári, pári mende, ashıqsań hátte sen de, nazlanıp kúydiremen, ele mennen kóreseń de. Pári, pári, pári mende, ashıqsań hátte sen de, nazlanıp kúydiremen, ele mennen kóreseń de. Pári, pári, pári mende, ashıqsań hátte sen de, nazlanıp kúydiremen, ele mennen kóreseń de. Pári, pári, pári mende, ashıqsań hátte sen de, nazlanıp kúydiremen, ele mennen kóreseń de. Qáne, marhamat, jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Yasa! Shek, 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 shegarası bar ma jalǵanlarıńnıń? Ayt, shegarası bar ma? Tek, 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 ırasın ayt, tańla, jalǵız yarıńman ba, ya basqası bar ma? Toylar oń bolsın, qáne, marhamat. Kóp kún boldı dım ózgerip júripseń, bayaǵıday súyiw joq, gúller joq. Sabır qıldı, qádirimdi bilipseń, shın súyseń tek meniń kewlim toq. Sabır qıldı, qádirimdi bilipseń, shın súyseń tek meniń kewlim toq. Shek, shek, shegarası bar ma jalǵanlarıńnıń? Ayt, shegarası bar ma? Tek, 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 ırasın ayt, tańla, jalǵız yarıńman ba, ya basqası bar ma? Shek, shek, shegarası bar ma jalǵanlarıńnıń? Ayt, shegarası bar ma? Tek, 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 ırasın ayt, tańla, jalǵız yarıńman ba, ya basqası bar ma? Bir sárbinaz ornın basar jeti qızdıń, seniń oyıńda neler bar? laureatı, Qaraqalpaqstan Respublikamızǵa xızmet kórsetken artist Sárbinaz Annakulova miymanda boldı, ázizler. Jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Samarqandlı jigitlerdi oyınǵa mirát etemiz. Samarqandlı miymanlardı oyınǵa mirát etemiz. Marhamat. Ázizler, mine, ájayıp talant iyesi estrada qosıqshılarımızdan kelip otır. Mine, salamat bolasızlar. Ellikqala bas qalası Mańǵıttan qosıq aytıp, dáryanıń eki tárepin shańǵıtqan ájayıp talant iyesi Jamshidbek Qudaybergenov inimiz miymanda. Marhamat, ázizler. Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar, fayzli koshonaga xush kelibsizlar deymiz. Bugungi yaxshi kunimizni, Marat aka, sunnat to'ylar muborak bo'lsin. Shu yigitimizni kelin to'ylarida ham shu hamma yaqinlar bilan ko'rish nasib qilsin. Endi hozirgi bu sahnaga chiqishimiz yaqin ukam Sardorbekni, qolaversa, bugungi to'yga Samarqand, Qashqadaryo, Buxoro, Navoiy, Surxondaryodan oshna-yor do'stlaringiz Toshkentlardan tashrif buyurishgan hamma-hammani nomlaridan tabriklaymiz. Endi birinchi, ikkinchi ovqatlarni iste'mol qilib olgan bo'lsanglar, hammanglarni sho'x qo'shiqlarimizga, xorazmcha qo'shiqlar bilan boshlaymiz. Sho'x qo'shiqlarimizga taklif qilamiz. Marhamat. Gulay opamiz, Yubanchi gruppalar, asoslarni hurmatlaydi, marhamat, qo'shamiz. To'ylar bor bo'lsin. Gulay opamizni gruppalar, asoslarni marhamat. Qay chamanni anbari, qaysi makon sarvari? Feruza yoqutmisan ey, qaysi konni gavhari? Sanga banda bo'libdir husni olamda bari. O'zing solding qalbima, ketma ko'zimdan nari. Kimni sevar yorisan, so'yla manga ey pari. Manga bir boq, boq, manga bir boq, boq. Manga bir boq, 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 manga bir boq, boq. suvlar oqar edi. Menga o'sha, o'sha Janze yoqar edi. Daraxtlarda gullar kurtak ochar edi. Jilosidan ko'nglim to'lar soching tolasidan. Qadamin bosib dona-dona, keladi yorim tamana. Chalaman sen uchun gitara, Tamara, Tamara, Tamara. Ah, jonim oldi, o'tlara soldi, qalam-qalam qoshlaring xayolim oldi. Gel manga qara, sochlaring qara, yomon chiroylisan ey, ko'zlari qara. Sen jonim olding, o'tlara solding, qalam-qalam qoshlaring xayolim oldi. Gel manga qara, sochlaring tara, yomon chiroylisan ey, ko'zlari qara. Qadamin bosib dona-dona, keladi yorim tamana. Chalaman sen uchun gitara, Tamara, Tamara, Tamara. Qadamin bosib dona-dona, keladi yorim tamana. Chalaman sen uchun gitara, Tamara, Tamara, Tamara. Marattıń jorası Rinattıń atlarına marhamat, doslarımız, alǵıslaymız. Marattıń jorası Rinattıń atına marhamat. Men bir gúlmen, gúl yarım. Ah yarım, aman yarım. Men bir gúlmen, gúl yarım. Ah yarım, aman yarım. Sen bir gúlseń, gúl yarım. Ah yarım, aman yarım. Qıynamastan gel yarım. bárine marhamat. Qumay kózliń bar, kózlim, sen oynama, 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 sen oynama. Dártke salıp, salıp yarıńdı qıynama, qıynama, qıynama. Qara kózim, qumar kózlim, sen oynama, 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 sen oynama. Dártke salıp, salıp yarıńdı qıynama, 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 qıynama. Aq yarım, aman yarım, sen bir gúl, sen gúl yarım. Aq yarım, aman yarım, qıynamastan kel yarım. Aq yarım, aman yarım, men bir gúlmen, gúl yarım. Aq yarım, aman yarım, men bir gúlmen, gúl yarım. Barayın men seniń janıńa, sensiz halım yaman-á. Aydan tapqan kózleriń, qap-qara kózlim janana. Kele ber meniń bir tamana, mensiz halıń yaman-á. Chatnap turǵan kózlerim, kóziń hayran qala ma? Aq yarım, aman yarım, sen bir gúl, sen gúl yarım. Aq yarım, aman yarım, qıynamastan kel yarım. Aq yarım, aman yarım, men bir gúlmen, gúl yarım. Aq yarım, aman yarım, men bir gúlmen, gúl yarım. Aq yarım, aman yarım, sen bir gúl, sen gúl yarım. Aq yarım, aman yarım, qıynamastan kel yarım. Aq yarım, aman yarım, men bir gúlmen, gúl yarım. Aq yarım, aman yarım, men bir gúlmen, gúl yarım. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Jayhun tolqınlarınday, duwtarım hawazınday, aq súmbilge uqsaydı erke qızdıń nazınday. Jayhun tolqınlarınday, duwtarım hawazınday, aq súmbilge uqsaydı erke qızdıń nazınday. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Aqqıw qanat jayǵanday, gúlge shıray qonǵanday, alıp qashpa júzińdi, tasqa júrek oyǵanday. Aqqıw qanat jayǵanday, gúlge shıray qonǵanday, alıp qashpa júzińdi, tasqa júrek oyǵanday. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, Men ózińdi saǵınıp, sen dep keldim qaladan. Súyemen, súyemen dep alda meni, kewlimniń ıshqı baǵı janıp ketsin. Júregim izlerinen qalmap edi, ishtegi dártlerimdi alıp ketsin. Súyemen, súyemen dep alda meni, kewlimniń ıshqı baǵı janıp ketsin. Júregim izlerinen qalma dedi, ishtegi dártlerimdi alıp ketsin. Awılıńa baraman, jıllar ótti aradan. Men ózińdi saǵınıp, sen dep keldim qaladan. Ay, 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 awılıńa baraman, jıllar ótti aradan. Men ózińdi saǵınıp, sen dep keldim qaladan. Seniń tek saǵınǵanıń men, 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 men. Meniń tek oylaǵanım sen, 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 sen. Arzıwlar, ármanlarım qaldı ózińde. Oylarım boylarıńa teń, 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 teń. Seniń tek saǵınǵanıń men, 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 men. Meni tek oylamaǵan sen, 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 sen. Arzıwlar, ármanlarım qaldı ózińsiz. Oylarım boylarıńa teń, teń, teń. Awılıńa baraman, jıllar ótti aradan. Men ózińdi saǵınıp, sen dep keldim qaladan. Ay, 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 awılıńa baraman, jıllar ótti aradan. Men ózińdi saǵınıp, sen dep keldim qaladan. Marattıń jorası Májittiń atınan marhamat, Dawıtqaladan kelgen miymanlarımızdıń húrmetlerine. Marattıń jorası Májittiń atınan marhamat. Gezlestik biz sol keshte toyda, dedim birden anama ya. Júrmeydi eken júrekke ayla, qudasha qız молодая. Balqıya, Balqıya, esimiń Balqadisha emes, Balqıya. Qudasha biyleyikshi, kel bir partiya, baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqıya, Balqıya. Balqıya qız eriniń balday, mahabbatqa júregim más. Bara jatır teńewim qalmay, alma moyın qıyılǵan qas. Seni súyse Balqadishanı, seni súydim, Balqıyajan. Sıyǵa tarttım men padishanı, танцуй, мадам. Esimiń Balqadisha emes, Balqıya. Qudasha biyleyikshi, kel bir partiya, baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqıya, Balqıya, esimiń Balqadisha emes, Balqıya. Qudasha biyleyikshi, kel bir partiya, baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqıya, Balqıya. Esimiń Balqadisha emes, Balqıya. Qudasha biyleyikshi, kel bir partiya, baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqıya, Balqıya. Balqıya. Esimim Balxadisha emes, Balqıya. Qudasha biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqıya, Balqıya. Raxmet, salamat bolarsań. Toyxanamızda eń sońǵı juwmaqlawshı qosıǵımız, marhamat, Sultan saray administraciyasınıń atınan, marhamat. Bárshe toy miymanlarımızdıń húrmetlerine, marhamat. Sultan saray administraciyasınıń atınan, marhamat. Eń sońǵı juwmaqlawshı qosıǵımız. Bárshe toy miymanlarımızdıń húrmetlerine, marhamat. Qosıq ayttım saǵan, Gúldana, Gúldana, sen maǵan yar bolsań, toy beremiz Sultan sarayda. Ey, teńiń seniń kókte bir ayda, unap qalsam saǵan qalayda. Gúldana, sen maǵan yar bolsań, toy beremiz Sultan sarayda. O, gúlim meniń gúl, gúl, Gúldana, álemde sen bir, bir, bir ǵana. Súyemen tek seni, seni, seni ǵana, Gúldana. Ey, gúlim meniń gúl, gúl, Gúldana, álemde sen bir, bir, bir ǵana. Súyemen tek seni, seni, seni ǵana, Gúldana. Raxmet, salamat bolasızlar. Usınıń menen toyxanamız xanımǵa sazların juwmaqlaymız. Kelesi toylarda jaqsı niyetlerde kóriskenshe, xosh, saw, salamat bolıń deymiz.